Fideo hyfforddi byr yw hwn ar git gwaith plymwr troi eich llaw. Defnyddir y kit hwn i gyflwyno myfyrwyr i hanfodion gwaith plymwr. Mae gwaith plymwr yn rhan bwysig o bywydau bob dydd, o gyflawni dŵr ffres sy'n tapio a'n cawodydd, gwaredu dŵr gwastraff a darparu dŵr twym drwy'n cartrefi a'n busnesau. Yn aml, cymerir gwaith plymwr yn ganiataol, ond mae'n bwysig iawn yn ein bywydau bob dydd. Dyma sut fydd y kit yn cyrraedd gyda chi, dim ond ar ôl gwirion iawn ei fod y gyd yno y caiff ei anfon at ein partneriaid. Yma gallen weld beth yn union sydd wedi'i gynnwys yn y kit. Y prif fwrdd gwaith ac easel, tap mesur, gefel gwaith plymwr, plygwr peipiau, torwr peipiau plastig, dylid cymryd gofal os yw myfyrwyr yn defnyddio'r eitem hon gan ei bod yn finiog iawn. Detholiad o dorwyr peipiau metal, canllaw defnyddiwr. Nawr eich bod yn gwybod beth sydd wedi'i gynnwys yn y kit, gadewch i ni edrych ar osod y bwrdd gwaith. Yr unig osod gyda'r kit hwn yw rhoi'r bwrdd gwaith ar yr easel a thynnu'r peipiau sydd yn glwm. I dynnu'r peipiau speed fit, twistiwch bob pen o'r cysylltydd speed fit yn wrth glocwedd. Yna gwthiwch y colet gyda'ch bysydd wrth dynnu'r beipen allan. Nawr bod y cyfarpar wedi wasod, gallwn edrych ar ymgymryd a gweithgaredd. Y gweithgaredd cyntaf byddwn yn edrych arno yw defnyddio'r bwrdd gwaith a ffitio'r peipiau o'r gronfa ddŵr i'r tap. Gwneir hyn drwy ddefnyddio'r hydau o beipiau a chysylltyddion speed fit i ffurfio'r gwaith peipiau. I roi'r peipiau i mewn i'r cysylltyddion yn syml gwthiwch nhw i mewn. Pan fydd gen y cysylltydd beipen ym mhob pen, twistiwch y cysylltyddion yn glocwedd i'w cloi. Ar ôl i'r gwaith peipiau gael ei ffurfio, gallwch wirio am ollyngiadau drwy roi dŵr yn y gronfa a throi'r tap ymlaen. Gellir gwneud hyn yn gystadleuaeth rhwng y myfyrwyr i weld pwy sy'n gallu ffurfio'r gwaith peipiau gyflymaf heb unrhyw ollyngiadau. Yr ail weithgaredd y byddwn yn edrych arno yw plygu peth peipen gopr i ongl benodol gan ddefnyddio'r plygiwr peipiau. I blygu'r beipen, rhowch y beipen gopr i mewn fel hyn a phlygiwch y beipen â llaw nes y cyflawnir yr ongl ofynol fel hyn. Os oes gennych chi unrhyw broblemau gyda'r cyfarpar, cysylltwch ar tîm Troi Eich Llaw ar dim 1 554 748 111.